Syalom ras selamat malam man banta kerina, perpulungen si ikelengi Tuhan. I bas berngi enda kita melaksanaken PJJ tetap denga i rumahta masing-masing. Janah mari kita kerina ikut muat bagin guna muji ras permuliaken gelar Tuhan. Guna menaken kebaktian PJJ-nta, rende kita arah lagu-lagu pujinta, Jadikan Kami Satu. Dung kari si e ilanjutken arah Kitab Ende-enden 234, siendeken ayat sada ras si peduaken, si ibabai song leader ras pemusikta. Kami rendahkan diri di hadapan. Guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Meriah kel ukur kami, o Tuhan, i bas berngi enda. Tetap kami ikelengiNdu alu kekelengenNdu si la ersibar. Seh maka kami pe kerina anak-anakNdu lit i bas kemalemen ate, lit i bas kejuah-juahen. I bas berngi enda pe kesempaten si iberekenNdu nandangi kami, guna melaksanaken PJJ kami, guna ngorati kerna KataNdu. Tuhan, Kam si masu-masu pusuh perukuren kami, hadir Kam ku tengah-tengah jabu kerina perpulungenNdu. Gelah i bas ngorati kerna KataNdu pe Tuhan, banci tuhu-tuhu iantusi kami. Demi kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah KataNdu enda pe banci jadi gelemen kami. AnakNdu si nehken KataNdu, enda pe Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ-nta wari si sendah ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, iogeken kami jenda nari, mari ras-ras kita kerina guna perdiateken pustakanta. Bagenda Kata Dibata. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua, alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Seh jenda pengogenta. Sekali nari, syalom man banta kerina. Kekelengen i Tuhan, si jadi tema PJJ-nta i bas berngi enda e mekapken meteruk ukur biak geluhta. Mungkin enda enggo iulih-ulihi me bage, enggo lanai asing man banta, enggo rusur kal sibegi. Jadi adi ngerana kita kerna kiniteruken ukur, tentu bagi ning kami ndai lanai bo, enggo nge semal enda sibegiken, saja pendalankenta e tergantung dirinta. E maka melala tokoh-tokoh besar si mereken definisi kerna kiniteruken ukur, adi i bas bahasa Indonesia nina kerendahan hati. Si pertama, Konfusius ntah pe filsuf Tiongkok. Jadi ia ngatakenca maka manusia selalu unggul, ntah pe manusia unggul selalu rendah hati saat berbicara, tetapi selalu luar biasa dalam tindakan. Artina berarti kiniteruken ukur enda sesuai perkataan bage pe ras perbahanenta. I bas kita ncidahken kiniteruken ukur. E maka si peduaken adi Mario Teguh ngatakenca, "Perhatikanlah selalu orang yang rendah hati di antara kitalah yang hidupnya damai, sejahtera, dan terhormat." Berarti kepeken kalak si rendah hati, tentu kegeluhenna pasti damai. Beda ras kalak si meganjang ukur. Uga pe misalna lit persoalen, uga pe misalna lit permasalahen, ia mengambil dari sisi negatif, seh maka labo lit kedamen i bas ia. E maka si peteluken, Biarawati Teresa, ia dari Kalkuta, ia pe menjadi terkenal dengan beberapa cara mencapai kerendahan hati. Nggit ia bergabung ras kalak si pinakiten, ras kalak si susah kal pe, nggit ia guna ngajarisa, nggit ia guna notokenca. E maka kiniteruken ukur e me karakter si iperluken i bas setiap relasi. Jadi i bas kegeluhenta enda memang tuhu-tuhu kal iperluken kiniteruken ukur, baik i bas hubungan antara perbulangen ras ndehara, hubungan antara keluarga, hubungan antara perpulungen, masyarakat. E maka i bas selitna kiniteruken ukur, maka banci kita saling menerima, banci kita saling menghargai, banci kita saling menghormati, melayani, ras terutama ngalemi salah kalak ataupun mengampuni orang lain. E maka secara naluriah, manusia tentu selalu ingin dipuji, me bage, selalu ingin diperhatikan, selalu ingin iprioritasken, iutamaken, selalu ingin dihargai, ras la nggit irendahken ntah isepeleken. Perban e nge kepeken kekelengen ni Tuhan, maka lit denga manusia cenderung meninggikan diri dan sulit merendahkan hati. Erkite-kiteken ena ndai, ia atena ipuji-puji, ia atena selalu ihargai, ia atena selalu iutamaken, katana atena lalap ibegiken. E maka lit nge nina jelma puji-pujin. Lit nge nina jelma, iah, iangkat-angkatken atena lalap. Katawari e pe atena, i, kam mejile kal, is bagi kam ena min ate. E meriah akapna. Adi rusur denga kin kita berpikir maka keberhasilenta, maka kesuksesenta, e me hasil perjuangenta, ras la lit je peran ise pe me bage, la lit peran kalak si deban. Tapi erkite-kiteken gegehta siakap, je me turah kiniganjangen ukur, je me turah kesombongen. Ras kesombongen e me kapken lawan dari kiniteruken ukur. E maka adi enggo kin bagenda, adi gegehta, jagota siakap, tentu si ilakoken kita e me kapken kiniganjangen ukur. La sisadari litna je pasu-pasu Tuhan, la sisadari litna je i bas penotoken kalak si deban, i bas dukungen kalak si deban. E maka ketika kita merasa super, berpikir paling hebat, paling pintar, paling berjasa, petua-tuaken nina kin. Lit ka nina kuan-kuan, nganti-nganti bagi kaci bawang lambak, nina. Ngeranai je rusur, rananna pe seh kal selangitna. Artina kekelengen ni Tuhan, je me kari rehna kesombongen ndai, adi bage denga kin cara berpikirta. E mesera masuk kerendahan hati. Mesera erbanca kita nggeluh i bas kiniteruken ukur. E maka sebagai kalak Kristen, sebagai kalak erkiniteken, kita ituntut guna meteruk ukur. I bas berngi enda, e maka enda pe tetap iulihi man banta. E maka Dibata la erngena ate nandangi manusia si meganjang ukurna. Bahkan man bangsa Israel pe terus iulih-ulihina me bage. Lalap rulih-rulih ipersingetina bangsa Israel, "Jaga, maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu." Artina, ketika kita tinggi hati, ketika kita meganjang rukur, la kap lit je si andalken Dibata. Silupaken Ia. E maka segelah bangsa Israel la lupa kerna perbahanen Dibata, e maka terus ipersingeti, gelah ola meganjang ukur. E maka i bas padan si mbaru pe teridah arah orat nggeluh Jesus Kristus si meteruk ukur. Janah pengajaren si isehkenna kai kapndu? Ise atendu jadi si mbelinna, ia harus ngelai nandangi kam kerina. E maka, adi ateta kin jadi kalak si mbelin, ternyata kita harus ngelai. Ternyata kita harus nggit ngelai bahkan kalak si lebih, uga lebih rendah pe asangken kita. E maka si peduaken tupung Jesus bengket ku Jerusalem, iersakna kelede. I jenda pe teridah tuhu-tuhu kiniterukenna, kiniteruken ukur Jesus me bage. Adi kalak si mehaga, ia memakai kuda, tetapi Jesus i jenda memakai kelede. E maka Jesus murihi nahe ajar-ajarna, si jadi tujunna e me kapken segelah ajar-ajar ngusih ras nerusken dahin si enggo idahiken Jesus. Jadi kekelengen ni Tuhan, pengajaren ras orat nggeluh Jesus enda si jadi palas ras si man usihen kalak Kristen i bas geluhna. Enda si jadi usihenta. Bahkan arah ogenta ndai pe adi si pepayo, mulai kin enda ayat si pemena nari, i bas 1 Petrus 5 enda. Ia ngerana kerna persinget ntah pe pedah man si erdahin Tuhan. Adi ia si igelari e me kapken pertua-pertua nina. E maka palas i bas ndahiken dahin Tuhan e me kapken Kristus, si enggo ngenanami kiniseran man kalak si setia ngikutken Ia, erkiteken tek dingen malang man Dibata. E maka persinget pe tole isehken Rasul Petrus man kalak si nguda denga. Sebab i bas kalak si nguda, subuk perukuren bage pe gegeh kengasupen, ia ngasup denga ngelakoken hal-hal si biakna kreatif, ntah pe berinovasi. Jadi, mehuli iakap Rasul Petrus, biak ntah pandangen bage pe pendapat si mehuli arus tetap ikomunikasiken ras kalak si enggo metua, me bage. Jadi, i bas perpulungen e lit namin komunikasi. Mungkin ndai memang enggo sieteh, tapi ula min arah si ieteh kita, kita peganjangken bana. Kita jadi tinggi hati bage. Tapi harus lit kiniersadan. Janah muat kinirsadan arih ras si mehuli i tengah perpulungen, palasna arus ipepayo i bas kinituruken ukur. E intina. E maka arah ogenta ngataken kalak si meganjang ukur itulak Dibata. Tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena. E maka kekelengen Tuhan, biak meteruk ukur arusna lit i bas biak kegeluhen kalak si tek. Jangan kita mengaku kita adalah orang yang percaya. Kita mengaku kita adalah orang yang kalak si erkiniteken, tetapi tetap denga nge kita nggeluh i bas kiniganjangen ukur. Sebab subuk kalak metua ras kalak nguda harus ndalanken nggeluh selaku kalak si tek i bas biak nggeluh si harus peteruk ukur. Adi 1 Korinti 4 ayat 7 nina, "Ise kin erbanca kam lebihen asa kalak si deban, o seninangku? Ma kin kerina si lit i bas kam e pemere Dibata nge? Adi pemere nge e, engkai dage maka meganjang ukurndu, tempa-tempa si lit bas kam e labo pemere?" Kerina si lit i bas geluhta e mekapken pemere Dibata. Kita banci denga lit i bas sehat mejuah-juah, i bas situasi si genduari, banci denga nge kita muji ras permuliaken gelar Tuhan, me bage. Sidat denga gegeh si mbaru, si tep-tep wari. Bage pe ras kerinana kai si lit i bas kita enda. Jadi labo lit dalanna kekelengen Tuhan kita peganjangken bana. Adi kesahta e pe bas Ia. Tubuhta sendiri pe, daging kulanta enda pe, labo banci sikendaliken. Bagi pernah ikataken kami, adi sijemak kin detak jantungta e, sisuruh berhenti ninta, kuakap labo berhenti. Bicara sipengadiken, sitahan kin pe hanya akan tahan beberapa detik. Artina kekelengen Tuhan, dirinta, daging kulanta pe labo banci sikendaliken. Tetapi Dibata nggeluh ras mateta, ietehna. Lit i bas tanna me bage. E maka lit pernah sada cerita arah kerangen Bentayan kuta kami ah. E maka i bas kerangen enda lit nggeluh me katak ras kuliki. Jadi katak tading i tepi paya deher batang kayu galang, janah kuliki ia pe banna ka asarna i bas batang kayu si galang enda ndai. E maka tiap wari kekelengen Tuhan katak ndarami pangan deher paya. Janah kuliki ka pe ndarami pangan ia alu kabang, kabang kasa ganjangna, janahna natap ku teruh ndarami panganna. E maka megati kal katak enda natap kempak kuliki janah cian atena. Cian kal atena erkiteken ia la banci bagi kuliki, la banci ia meganjang kabang me bage. E maka i bas pusuhna ikatakenna, "Ih, aku merubia-rubia kitik si nggeluh ras ndarami pangan i babo taneh i bas ingan si melket-melket," nina. E maka kuliki enda rubia-rubia galang, ia megegeh, si nggeluh bage pe ndarami pangan i bas ingan si sikap. Kerina rubia-rubia i kerangen enda mbiar man kuliki, janah merincuh ia bagi kuliki. Bage me i bas ukur katak enda ndai kekelengen Tuhan. E maka megati ka pe kuliki kabang ia natap ku teruh. Janahna kabang e itatapna ka ku teruh. Banci ka idahna kerangen i datas nari, bage pe rubia-rubia si deban idahna i teruh. E maka erganjangna ka ia kabang, seh maka kekelengen Tuhan, turah me kiniganjangen ukur i bas kuliki enda. Perban erganjangna ia kabang, erganjangna ka ukurna, ih, kai kap ndu nina bas pusuhna, sanga ia kabang janah natap ku teruh, rembang ka idahna katak, natap ku datas, janah nganga babahna me bage, nganga ka babah katak ndai, ban luar biasana akapna kuliki bagelah. Kai akap ndu nina rukur kuliki i bas pusuhna? Ih, mekuahna kin ate katak ah, kitik ka, melket ka, mbau ka, merhat ka ia jadi aku, nina. Meganjang ukurna kekelengen Tuhan. E maka kitik ukur katak, janah meganjang ukur kuliki, bagenda me kegeluhen kalak enda nggeluh si tep-tep wari i bas kerangen. Mungkin kekelengen Tuhan arah cerita enda. Megati me kita pe manusia nggeluh i doni enda. Misalna si susah siakap banta, ras melala perbebenta, melala permasalahenta, janah megatin la seh sura-suranta, pengenenta pe bagi katak. Ia lalap ngenen ku datas me bage, lalap ermorah-morah nandangi kalak si sikap geluhna asangken ia. E maka nina lalap ku datas, piangna dungna ia la sempat ngataken bujur man Dibata kerna kegeluhenna. Lalap ininna kalak. Natap ia lalap ku datas, ia ngkai maka banci bage, aku uga maka lang. Ia bagah ka kidahken. Lit ka nge kalak si senang kegeluhenna, janah seh sura-surana pengeninna bagi kuliki. Ia lalap natap ku teruh, lalap erpengakap maka ia si jagona. Piahna dungna meganjang ukurna, jenari iakapna si lit i bas ia e erkiteken gegehna, labo pemere Dibata. E maka kita nggeluh i doni enda, si mehulina min lit pengenen katak bage pe kuliki bas kita. Natap kita ku datas gelah ula siakap kita si hebatna me bage. E maka natap ka kita ku teruh gelah ngasup kita ngataken bujur erkiteken lit ka nge kalak si kepeken labo ka bagi aku enda pe geluhna. Ertina ketika kita ngidah si e, tentu kita harus tetap ngataken bujur man Dibata. E maka kai pe si jadi i bas geluhta, tetap meteruk ukur, janah ngataken bujur, bage pe erpengendes man Dibata. Si eteh nge maka Dibata erdahin i bas kai pe guna kiniulinta. Roma 8 ayat 28. E maka kekelengen ni Tuhan, marilah meteruk ukur, sibahan biak geluhta. Sitadingken kerina si meganjang ukur, sitadingken kerina kesombongen, sitadingken kerina egois, sitadingken kerina biak petua-tuaken, sitadingken kerina biak puji-pujin. Tapi biak meteruk ukur sibahan biak geluhta, gelah ngasup kita ngaloken dirinta. Maun-maun adi kita meganjang ukur enda dirinta pe la teraloken kita. Erkite-kiteken kai, lalap ateta lebih kita daripada orang lain. Seh maka kalak si deban pe labo kita ngasup ngalokenca. E maka, mari bagi temanta ndai, nggeluh meteruk ukurlah sibahan jadi biak kegeluhenta. Gelah kita, i bas kegeluhenta, kita selalu mengambil hal yang positif. Karena kerendahan hati tidak berarti berpikir bahwa dirimu lebih rendah dari orang lain. Tidak juga berarti kita memiliki gambaran yang rendah atas kemampuan diri sendiri, tetapi sebaliknya, kerendahan hati berarti suatu kebebasan berpikir tentang diri sendiri. E maka, tetap si ilakoken bagi nina Rasul Petrus ndai, kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena, keleng ate Dibata man banta. E maka sebagai kalak si erkiniteken, cidahken dage kiniteruken ukurta, baik arah perbahanen bage pe pengerananta. Amin. Dibata si masu-masu kata enda, terpuji gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari dage siendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 272 siendeken ayat 1, si ibabai song leader ras pemusikta. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh paksana kita ku bas pertoton persembahen bage pe syafaatta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, arah kataNdu si enggo iorati kami. Tuhu-tuhu jadi persinget nandangi kami, maka sebagai kalak si erkiniteken sepatutna kal kami nggeluh. nggeluh i bas kiniteruken ukur, bagi Kam pe nggeluh i bas kiniteruken ukur. E maka Tuhan, sampati kami, gelah banci pe kami ngaloken kalak si deban, janah tetap pe kami ngasup berpikir secara positif, janah sura-suraNdulah tetap si dalanken kami bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. AlokenNdu persembahen kami enda, gelah persembahen enda pe banci ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan. Kam dage si masu-masu kerina perpulungenNdu. Kam dage si mperdiateken kegeluhenna. Tetap ipimpinndu ia kerina alu kuasa KesahNdu si Badia. Pepaguhindu kerina kinitekenna, gelah banci pe ia nggeluh i teruh perkuah ateNdu, janah banci pe idalankenna kegeluhenna bagi si ngena ateNdu saja. BerekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, keriahen ukur, janah i bas kerina pendahinna pe Tuhan, Kam si erkuasa, Kam si nampatisa. Gelah arah dahin si idahikenna pe Bapa, banci ka idatkenna ulih rejeki si rehna arah Kam nari. I bas situasi paksa si genduari enda pe Tuhan, mungkin melala si jadi perbeben permasalahen si nihadapi perpulungen kami. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam tetap si campur tangan, Kam tetap si mereken gegeh si mbaru, gelah Kam Tuhan tetap ipuji ras isembah kerina anak-anakNdu enda i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, nandangi kerina serayan Tuhan pe. Enda pe Tuhan si masu-masusa, Tuhan tetap si mereken semangat ukur ergiah-giah guna tetap ngelai kerna Kata Tuhan. Bage pe Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhenna, bage pe keluargana. Gelah arah kegeluhenna rikut keluargana pe Tuhan banci tetap teridah ia keluarga si erkemalangen man bandu saja. Ertoto ka pe kami Tuhan nandangi kerina perpulungen Tuhan, si lit i bas sakit pinakit kurang kesehatenna. Enda pe Tuhan si nampati, Kam si pesusur kuasa KesahNdu si Badia. BerekenNdu kesehaten si sempurna nandangi kerina perpulungenNdu Bapa, gelah banci pe ia mulih madan i bas kerina sakit pinakitna, janah tetap pe banci ilakokenna bagi si ngena ateNdu i bas kegeluhenna. Enda kami Tuhan, kegeluhen kami tetap iserahken kami ku bas tanNdu, kerna negara ras bangsa kami enda pe, situasi si terjadi, virus corona. Enda pe Tuhan si masu-masu i bas pemutusen virus corona enda, gelah virus corona enda pe Tuhan banci tuhu-tuhu iputusken i bas negara kami enda nari. Bage pe kerina kekelengen kami si enggo terkena virus corona, bage pe si terkena dampak virus corona. Enda pe Tuhan si mereken gegeh, Tuhan Kam si erkuasa, jamahndu kerina kegeluhenna sekalak-sekalak. Gelah banci pe Tuhan, ia tetap erpengendes man bandu, janah jadilah bagi sura-suraNdu nandangi kerina kegeluhenna. Enda kami Tuhan, melala salah dosa si ibahan kami. Alemi kami Bapa, gelah metunggung kami tetap ngaloken pasu-pasuNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sahlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olailah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina.